The amount of time, it was like 15 minutes, 20 minutes, but then the worst part is you can feel it in your stomach going through your body. Yeah, that was the worst part. That was the worst part. Yeah, yeah, yeah. Yog noj tau ib drop no na, ces koj hais na, noj tau, oh shit, you gonna get sick. Tsis txhob na, thiaj ces na, pov ntsis kuv lug. My Dante boy. Oh, my Dante boy, she over there. Long time no see. Long time no see. What's mommy? What's mommy? Mommy, look, huh? You need some slab and some juice, something. I can't remember your name. You can do a beer. No, I wanna drink beer. Maybe you like two bottle of water. Yeah. Keep going. We need you to keep going, bitch. Hauv lub ib txwm koj haus lub npias uas mus tso tej na. Kuv yeej tsis xav haus npias los ces niam cov xwb los. 501. Oh, 805. Yeah, no, 805. It's, 705. Yeah. Two bottle water. Those are like, oh, 705 is like Sierra Nevada Light, right? It's got, but, Whatever you want. Muaj ces mus. Pork belly? Pork butt, man. We're gonna fit something. 8 hours. What? Pork butt? Oh, yeah. Huh? Four beers for what? No, no, no. No, it's at 5. Everyone said 5. Came here early still. I already got food. What the hell? What do you think I'm doing, Si? Yeah, I already got. I don't know, I thought you were like making it like small pieces, like little kids. No. Yeah, so I can eat it. Nightfall, yeah, it's not nuts. Oh, there's watermelon too? Yep. I missed all of it. You only looked at two things. Well, I didn't feel like waiting. You know, the food on Saturday, they're making it for a bunch of people. The food that we ate on Saturday at that place. It's always the same food, and they always mass produce it, so it doesn't taste as good. It's a little hot today. Yeah. 80 degrees. Yesterday felt good, and then today when you go out, yeah. That's what I said. Once sports betting becomes legal, man, ain't no one going to the casino anymore. Everyone's just sports betting now. All in every game. You can actually eat that. You eat that? I eat it sometimes. Like, the shrimps are spicy. Yeah, they are a little spicy. It's a Cajun flavor. It's not like our spicy spicy. I like. You eat this very last part where it's pure bone. Yeah. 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 Sim no kuv ci yog nqaij lawm. Sim no kuv tab tom ci yog nqaij ntag. Damn, Mixie. Hey, you got your fork. You got your fork. Hnub no haus tau na, hnub no cover na, yog Get her favorite. Ice cold. Cov laj ntses. Xyuv npua plab xyuv npua ci vim no thiab yeej ci. The beer of the Midwest. Tias txais. That's the correct answer. Okay. All right, Dante, you're the youngest and strongest. I mean, you're a growing boy, right? You work out, man. I don't know how you got off of that one. I don't know how they let you all sit eating. How the baby goes through. Peb mas peb tsis yog neeg haus dej haus npias tais khaum cawv. Lawv tsis noj tsis tau mus pem tus nkaus li koj thiab kuv na. Yog txiv neej, cov tij cov nyob tau ke ces Nyiaj Xyooj thiab Yawg Txoov Vaj Tsev no ces peb ua Nyiaj Xyooj tus yuav tsa koj ib tus yuav thau koj ces yog koj ob peb Kho ib tsev neeg zus maj mam kho tuaj mus tias koj yeej yog tas li kuv lub qa nrov kuv hais. Muab rau lawv peb tug txiv hais. Wb mus nram pab nim no koj mus txog txiv Zeb Tub ib leeg ib poom rau. Txiv Leej Tub, peb los Fresno los ti nkaus pem no es kawg tias peb cov tau ntshav Hmoob Vaj no ces yeej tsis tsaug zog li no. Cov no kuv ev peb los San Diego los xwb ne. Los Nplog teb txiv Npua Ntxawm Npua mob mob ces txiv Npua tib leeg ces cov peb ev tim Nplog teb los xwb hos. Muab tsis li cas los tij nyiaj yog peb tij tag nrho lawm ces tsis qhov loj qhov yau los yeej kawg tij nyiaj. Tej los thiaj li cais pab cais pawg xwb, yus tsawg tsawg ces nyob pais no mas lawv yog hlob lawv yog caj dab caj qhua ntag ces yog Pov lawm no ces hais no ces tij nyiaj yeej yog tij, tij Maij no los yeej paub tab ntag tiam sis tus hnub nyoog ciaj zog ces yeej yog tij Nyiaj. Nws paub ntau zog los cov yoov no mas raws yus mas nkag cov ntiv tes ntiv taw ua thiab nkais li thiab ua koj tub neb los tsis ua mus no xwb. Cov yau tub no lawv yeej mloog mloog los, lawv nej tsis txib kom mloog mloog los paub. Cov tub no lawv mloog los mas hais cas lawv yeej ua tas. Cov tub no mas ua li kuv hais rau txiv, kuv hais rau txiv Vam Meej na, nej muaj dab tsi yog nej pheej yuav hu lawv les kom lawv teb nej ces lawv yeej tsis teb li os, tab sis nej ntaus text kiag rau lawv nrov nreeb xwb ces lawv yeej hu nej rov qab na. Kuv ua niam kiag los kuv hu lawv mas hu tuag lawv yeej tsis teb na, sis kuv text kiag rau lawv no ces lawv mam li tias, ua mog, kuv thiaj tias es yog lwm hnub kuv dig dig luag kuv ntaus tsis tau ntawv rau nej es kuv hu nej xwb ces nej tsis teb kuv ces ntshe kuv twb pais kawg los lawm tsis paub lawm. Txib lawv dab tsi ces, nej txib lawv dab tsi ces koj tsis text kiag rau lawv xwb na. Yuav mus ua yog ua yog peb ua mus, ua tsis yog peb ua mus peb tsis khe, peb mam kho tom qab peb tsis khe. Tham los noj thiab tsis mloog tham xwb tham zaub mov ntau. Peb yuav ua los noj kev tham kev noj ntag. Lub ntag yog neb ntag lawm tsis tshuav qhov twg los twb tsis nej sab laj. Lawv tseem yog kwv lawm los tej zaum tej muaj tej qhov lawv kuj paub, yus yog tij yus ho tsis paub, yus yog tij los tej zaum tej qhov yus paub cov kwv tsis paub ces sawv daws yuav tsum tau sib yoog li no, sib qhia. Ua li hais ib tug paub ntawm Hmoob kev cai, ib tug paub ntawm Amelikas kev cai, peb lub neej thiaj vam meej.